Ndai mabyin hpe yu shaloi, ndai hkam jaw ndai lam nambat langai nga na hkawhkam rai nga, nambat langai hkawhkam rai nga. Ndai kalang hkrit hkam ai Shawlu a hpang jahtum na magum wu ai, shi a asak hkrung lam, hpang jahtum na asak hkrung lam gaw, dai maroi mi na zawn byin ai lam hpe, ndai hku na labau hta mu lu re. Shi shangai hpe yu ai gaw, BC 1247 ram gaw shangai ai. Shi asak 40 ning dai hkawhkam hpe, hkawhkam hku na shi Israela masha hkawhkam hku re. Ndai shi asak 72 gaw shi si lam hpe chye lu ai. Myit san ai shara gaw ndai Hpilipi masha e, Gilboa ngu ai bum kaw gasat hkat ai shaloi, shi sak hkrung mat wa hku re i. Shi gaw Benjamin amyu kaw na re, madu jan gaw Ahinoam ngu ai madu jan lu nna, kasha mali, na mali, nu lahkawng lu na hpe chye lu. Nna shi a lam hpe ndai hku yu shaloi gaw, shi masha n kaja ai, grai kaja ai hpe, laika hku langai kaw mu ai. Shi a quality ni ndai, shi nga lam hpe madu nna tsun ta, langai gaw gaw rai nga, shi gaw ndai, bungli galaw hta grai faithful, grai kang hka ai, dai baw masha re nna, lahkawng gaw, law hpaji lung ai, hpyen gasat ai gaw grai ram ai masha re. Nambat masum gaw, Karai Kasang a shangun ma, myihtoi ni hpe, gara hku respect taw na, hkungga nga ngu hpe grai chye. Dai majaw shi galoi mung, Samuela hpe shaga la na, shi galaw lam hpe mu lu ai. Galoi mung n hpa jaw ai, shagrau ai, ngu ai hpe mu lu ai. Nambat mali gaw, shi gaw galoi mung shagrit shanem ni, humble opinion, masha ntsa galoi mung rai nga. Shi hpe hkawhkam tang wa shi, shi hpawng hpawng ai, oh, juk kawt ya gaw, gai shagrit shanem, shi n rai dum ai, dai hpe she shaga la na, shi hpe hkawhkam shatai da lam hpe mu lu hku re. Rai nna shi gaw rai dum ai lam, ngai gaw i, chyaw, dai baw n nga, gai, dai gaw si mi lam nga ai. Nambat kru gaw, shi gaw, galoi background e, baggage, shingdu hku tsap ya, masha ntsa, dai hku yang shi galoi mung shingdu hku tsap, ya gaw shawng gaw nu zat ga nga majaw i, dai gaw yang e, shi gaw galoi mung shingdu hku na, manang wa e amu byin na, tsap ya masha re. Nambat sanit gaw shi na quality gaw rai nga, shi hpe hkawhkam tang shaloi, shi hpe n gawn n sawn ai gaw Israela hta. Dai zawn re wa, anhte hpe rau hku woi na, shi hpe amyu myu jahpoi ai, long suffering, ndai hpe shi hkam lu ai ta? Dai hpe hkam jang, masha ni jahpoi sawng ai hpe shi hkam lu ai. Nambat matsat gaw rai nga, shi a amyu masha ni ra nga hpe, i, galoi mung dai sharawng ai myit hte karum ai, karum shingtau la ai hpe karum ai lam hpe mu ai. Nambat jahku gaw, magau dang lam e ta, hpyen gasat lam hku, shi a amyu masha gaw grai magau dang wa re. Ngut jang e, masha shi a hpyen hpe mara dat ya lu ai, masha ntsa shi a hpyen hpe mara dat i, forgiveness, ndai rai, hpa majaw yang shi, Amore masha hpe gasat wa ai, hkawhkam hpe bum naw n sat ai ga, rim la nna, woi wa la ai. Dai mung myu gaw shi gaw masha ntsa mara dat ya lu ai. Dai zawn re ai, quality shi gaw nga lam hpe, dum laika hta, shi a lam hpe shi shi mu lu re. Rai yang dai ni ndai hte ram la ai masha, nambat langai na hkawhkam hprawng nan dai hkawhkam hta, shi a hkumhkram hpe yu shaloi mung ta, shi gaw grai tsawm ai, Israela masha ni kaw na gaw tsawm dik. Rai nna ndai, galu mung galu dik re ta, shan nau ni gaw shanhte amyu kaw tsap ai, hkum mung galu galang re, tsawm mung grai tsawm ai, shabram hku i grai hkam ai, ndai zawn re masha ni ngu hku na mu. Ndai hte ram da ai, i, ndai zawn re ai amyu masha n rai wa, dai ni hpang jahtum gaw, hpyen ni a lata e hkrat sum mat wa na, shi a asak hkrung lam gaw, dai nan ni n pyaw mawn ai na, asak hkrung ra mat ai lam hpe, bai yu ga, rai wa, dai ni shi hpe Karai Kasang lata la na mung, Karai Kasang nan shi hpe lata la sai re. Ngut jang shi, kadun ai hku tsun ga yang, hpa majaw Karai Kasang shi hpe kabai kau ai, Karai Kasang shi hpe hpa majaw shi a maga de n tsap hkat wa ai, ngu ai lam lahkawng nga. Dai gaw, nang langai gaw hpa rai nga yang, first point ni hpa rai nga yang, Hpilisti masha ni hte ga, gasat na matu hpyen wa ai, Israela masha ni gaw hkrit wa sai. Hpyen masha n rawng ai ta, hpyen gun n rawng majaw, wora Hpilisti gaw grai law wa. Dai majaw shi gaw gun gawng kya wa, hpyen la ni hprawng wa sai, anhte gwi sai law wa, tsun wa sai. Hkawhkam Shawlu gaw hpa baw byin wa ta yang, ndai Karai Kasang hte shaga na matu shagu hkungga lawm jau ra, hpyen gasat na hkye hte galoi mung shi gaw, Karai Kasang ban e shagu hkungga lawm jau nna, Karai Kasang hpe shawng Ndai zawn san na matu, Samuela hpe shaga, Samuela gaw kaga kaw nga, Samuela e hkawhkam myihtoi wa, naw sa wa ya ni, sagu hkungga lawm hta rai, wora wa lama chyu sa, ya anhte sara hkawm hpa, sara amu naw gaw hkungga li, wora ga ndai ting hta hpang hkrat ai, ya ndai gaw, Samuela gaw hpang hkrat ai nga, lawan n lu, dai shaloi shi gaw myit hte hta wa, dai majaw shi ya gaw ka nga yang, shi nan Karai Kasang a magam bungli rai nga ai, sagu hkungga lawm jau ai, myihtoi, hkinjawng amu hpe shi galaw, Karai Kasang hpe shi da rai san ai. Ndai hku galaw dat ai lam langai re ai, nambat langai, Karai Kasang a magam bungli hpe kashun galaw, shi a lit n re ai hpe shi galaw, shi gaw hkawhkam hte re ai. Ndai lam hpe shi galaw lam mu lu ai. Lahkawng, hpa mu lu ta nga yang, Amalek masha ni hte gasat mat wa shaloi, Karai Kasang gaw shanhte hpe hpa tsun ta nga yang, Samuela hku na tsun ta, dai kaw na masha yawng hpe jahten u, sat kau u, arung arai mahkra nat kau u, masha mung yawng sat kau u. Dai gaw matut Karai Kasang a mungga re. Rai yang shi hpa galaw wa ta nga yang, dai hpe Amalek masha hpe sat ai shaloi shi, gasat ai shaloi shi dang, dang ai shaloi shi hpa galaw ta nga yang, sagu katsawm tsawm re ni, nga sadi tsawm tsawm re ndai ni hpe la wa ai, shi masha ni yawng la wa, ngut jang, hkawhkam hpe kaga shi n sat ai woi ring gaw, dai hku sha woi ring gaw. Rai gaw, Samuela tsun ai, ataw ya nang hpe Karai Kasang tsun ai, yawng sat shu kau, jahten kau nu ai, nang hpa na, gara hku ta yang, Madu e, ya ndai, anhte a amyu masha ni, Karai Kasang hpe sagu hkungga lawm jau na matu, sagu tsawm tsawm re i, na nga hta su yawng tsawm tsawm re la wa re, ndai gaw Karai Kasang hpe lawm jau na matu, dai shaloi, myihtoi ai ndai, Samuela gaw tsun, nang Karai Kasang ga mada nga ai, nga na shi hpe tsun ai. Dai majaw shi chyum gaw hpa tsun ai, yet ngai hti mat wa ai, Karai Kasang gaw hpa hpe mahtang nga ai, ngu ai. Dai Madu gaw hpa hpe mahtang ra sharawng nga ai ni? Madat mara hpe kun, shi n rai, manat hkungga hte shagu hkungga ni hpe kun nga ai, Samuela san wa nga ai. Rai gaw, dai ni, anhte madun hku tsun ga yang, ndai mara kaba lahkawng, hkawhkam Shawlu galaw shut ai majaw, jahtum gaw hpa tsun ai ta nga yang, dai ni Karai Kasang, nang hpe i, ndai hku myit tsun ai zawn, nang hte nga sa, ngai myit ya ai dai Yesu gaw hpa rai ngai, gara gaw rai ngai. Hpang e Samuela shi kaw na n nga mat gaw, dai majaw shi gaw kadai hpe hkaw su i, dai shi hpe myihtoi htoi ya na, hkyen masat yang, shi hpe tsun na kadai n nga mat, dai majaw shi gaw nat shung ai num ni kaw sa nna, gara hku di na ngu na sa san ai. Dai shaloi myihtoi Elia gaw, myihtoi Samuela si mat ai hpang, shi gaw ndai num ni kaw sa nna, myihtoi Samuela hte shaga mu ai, ndai nat nna shaga. Rai gaw, ndai myit ni mu kasa zawn sa gaw, Samuela hpa rai nga, dai majaw Samuela tsun gaw, hpun ni, na kasha hte nang gaw, ngai hte rau rai sa na re, nga, ngu mayu nang si sa na re, ngu tsun. Dai majaw ndai jahtum ga gaw, ndai lam byin wa ai. Hpang jahtum, ndai Samuela gaw dai hku tsun ai hpang, shi a asak hkrung lam mahkra, ndai hku na hpat sum mat wa lam hpe mu lu hku re. Rai nna, anhte hpe ndai mau myu gaw hpa tsun nga ni? Dai ni ndai Samuela hte hkawhkam Shawlu a mabyin ni hpe yu shaloi gaw, nambat langai ngai hku na tsun lu. Dai ni anhte Karai Kasang gaw shagu hkungga lawm jau na, hpyen gasat na, dai nambat lahkawng hte shi a ga madat na, ndai hpe nambat langai ra lam hpe mu lu hku re. Lahkawng, dai ni anhte hkrit hpa langai mu ai, ndai gaw, ndai gaw, the Spirit of God had departed from Saul, nga i, 1 Samuel, ndai 16:12 kaw nga ai. Karai Kasang a Wenyi gaw, nang kaw na n mat sa re, nang kaw na n nga sa re, ngu ai ndai ga, asak hkrung nga timung, Karai Kasang a Wenyi nang kaw n nga sai ngu ai ndai. Ndai lam hpe yu jang, grai hkrit na zawn, dai ni anhte a ningbaw ningla ni, dai ni anhte Hkristan ni, hkrat sum ai lam hpe yu jang, asak gaw hkrung timung, galaw magam bungli n byin mat wa mu gaw, shi kaw Karai Kasang Wenyi n nga sai ngu ai ndai lachyum re ai. Dai majaw dai ni anhte ningbaw ningla hkra kaw sak ai, hpung hpe woi wan ai, dai ni anhte Hkristan langai hku na asak hkrung ai rai timung, dai ni anhte hkrung nga timung, kata gaw wenyi n lawm mat wa jang gaw, anhte a asak hkrung nga gaman sha re ai. Dai gaw gara kaw naw mu lu ta nga yang, creation story gaw Adam hte Ewa hpe hkan ai lam, nang namsing dep hpe sha shani, nang teng teng si na re nga tsun. Dai timung Adam hte Ewa madat. Dai majaw hpa tsun ta nga yang, dai sha shani, nang hkawm dai ni kaw na pru wa nu nga, hkaw shade kau. Dai shi kaw na shan lahkawng a wenyi gaw si mat ai, Karai Kasang jaw da ai, kawut bang da ai wenyi gaw si mat ai, masha gaw n si ai, rai timung wenyi si mat ai. Dai majaw shan lahkawng gaw yubak lam hte hkai, Kaina hte Abela kanau hpe kasha bai, kahpu bai sat, dai kaw na yubak hpe hkrai rai mat wa mu gaw, Karai Kasang a chyoi pra wenyi n nga ai wa lam hpe mu lu re. Dai majaw ni, anhte a asak hkrung lam hpe mung i, masha hku gaw hkrung nga, Karai Kasang a Wenyi gaw n hkrung sai kaw na gaw, masha langai a asak hkrung lam gaw,